Syahrini, guys. Nyambi empa' iki udah mampu yang kena ya tello'. Apa? Ya, aku tenang mau. Bâi ca'na apa jiyâ, Kak? Hah? Selamat ya. Oh, selamat. Cè' nya'-bânnya' tako' ternak. Lima bâi. Anu labâng budi jera tetep. Polis, mon polis, ya. Duh, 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 duh. Tuh, ini noro' bettè', wah. Apa? Arè Syahrini feat. Rehan. Pas noro' sè rajâ kabbhi, adâ' ya sè kènè' wâ'-duwâ'ân. La. Cè' penonton dhibi' Rehan, kana? Kala' ghânter, è. Ya, teman-teman. Terima kasih sudah bergabung. Jangan lupa like, komen, dan subscribe, serta ikuti fanspage Facebook Don Esar, oke? Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.